sunga a om AG sia teng hi napi-in ah, a nikte in a puansilhte uh ka et ciangin ah, pawlkhat pen a gawlan khawng palh zeizai in ah, pawlkhat pen a khedap muk, a boot mukte pawl pen pateh muat ding bangin ah, hi nih neh pian in ah, khatkhatte bang pen samvomza hong kizut in ah, zong kizut thei khol lo hiam aw, a khut khawng tawh i cih mah hiam aw, a pang khawng hong vom suk mang in ah, a tua bangpi a hong tu lipliap i siate ka muh ciangin ah, ka lungsim sungah lainatna lianpi khat Topa'n hong guan ahih manin, ka ciah ding ciangin ah sia teng khempeuh pulpit tungah kahsakin, ka vekpi un ah kikawi in ah, siate aw, ni khat ni teh Topa'n Zomi Pasian nasemte hong hehpih ding hi ci-in ah kap ngeungeu in ah na na kikhen hi ung. Bang hang hiam cih leh, online ah ka teci panpan mah bangin ah, kei Pasian na ka sep cilin ka puansilh ding om lo ahih manin ah, bawhlung puan nambat 1 tawh si ka vui ngei a, ka zi in ah second hand hong tensaksak in ah, hoihtakin hong taihsak siset a, tua tawh kum 10 lom bang kei na na pai hi. Tua ciangin ah Tedim AG sia teng khempeuh, Tedim gambup a om AG sia teng le upa teng, Suangsang khuathak ah tentan pia dingin hong sam kik uh a, tua lai-ah ka va pai ciangin ah, siate lakah nei le uh hih dan silh nuam het lo ding ka cih tampi tak ka muh ciangin ah, Tonzang ah ka veina sa teng hong kibehlap to in, ahi hangin ah kei lampang panin ah sepzawh nading le sep theih nading bangmah nei lo hi. Topa'n ah lam hong honsak in ah, 2019 ciangin US va tungin, Tulsa ka tun ciangin ah, zan khat Topa'n ah hong ihmutsak lo in ah, zan thapai-in hak kilkel in ah ka na om a, zingsang khuavak kuan ciangin ah, Topa aw, nong hopih nop leh hiah om ing, hong hopih in ci-in, nasia takin ah ka ki-ap ciangin ah, i Topa'n ah bang hong phawksak hiam cih leh, ka ta aw, Zogam sunga pastor tampi tak visa ngah ta le zong a pusuak thei lo ding tampi om hi. Tua ahih manin ah tuate adingin lam honsak in hong cih ciangin ah, Topa lawnna thak ngah ka hih manin, Topa na cih leh kipan ni ngei ci-in ah, tua ni pen i kipatkhiat ni hi. Tua pen Far East Mission Sia Kham Note kiangah antang thungetna ah, tuzanin Topa'n tua hong hopih hi ci-a ka gel leh, Sia Kham No in ah sumpi dong pah ni ei ci-in ah, 200, 300 hong kingah in, a nitak crusade ciangin khatvei sumpi hong donsak a, a 1000 bang hong kingah to in ah, tua tawh amau online ah hong khahsak in ah, tuni ciang dong Topa'n ah tua nasepna hong tonpih a, i gengensa mah bangin ah tu laitak ciangah ci lehang, i Zogam ah cycle a nei zo nai lo pastor pen 17 a license tawh Topa'n ah cycle hong guansak zo ta hi. Halleluiah. Tua pen keima pocket saih bek hi khin peuhmah lo in ah, hih dan a i mi i sate'n pek khat pek nih, 100, 200, den a siapa gen bangin a min gen kul se lo in ah, hong kikhak teng a kigawm khop ciangin ah, pastor tua bangin ah cycle kiguan zo a, inn sikkang inn a nei nai lo pastor pen tu ciangin ah inn 11 kilamsak khin ta hi. Tua ciangin ah khasum gina a nei lo pawlkhatte pen lapgip ta baw dan in ah, kha khat in ah 50,000 ta, kum khat ta ki-en toto a, tua pen a 14na tung ta in ah, tu laitakin ah letsih in ah mi li khasum kipia hi. Zangkong lamah khat teng khat kipia a, khat 50,000 kipia a, i kham lamah nih 50,000 tuak kipia hi. Tua pen khasim in ah a omte pia, a om lote leitawi zongin ah i piakkhiat ahi hi. Tua khit ciangin ah mi pawlkhat in ah ko innkuan in pastor khat kum khat sung panpih nuam ung a cih khawng om in ah, tuate pen a mi zonsakin amau le amau ki-connect sak in ah, amau le amau kizopsak zong nei hi hang. Tua ciangin ah hih gamdangah Aussie hi ta leh US Mali khawngah Kawlzangah inn nei a, a inn pen pastor Pasian nasem innsapa om leh a khawn khong in ah omsak nuam ing a ci a, hong contact zong om in ah, tuate pen a mi zonsakin a inn ah va kha in ah, a inntekte lungkim bangin ah na kisepsak hi. Tua pen palai sepsak cih hi mah in ah, en innval nei zo lo ahih manin, innval neite in siampi thupha dawhna cih dan in ah, tua dan in ah kizang hi. Tua ciangin ah ka thungetna le ka ki-apna hi in ah, Topa aw, gamdang nong pusuahsak ciangin kei bek hi lo in ah, ka mi ka sa sungah pastor haksa khat le nih teitei in ah noptuamna a ngahna hong suaksak in ci pen i thungetna hi ngiat hi. Halleluiah. Tutung in ah zong dena siapa gen mah bangin, hua lai-ah Salom ten sumping donsakin, hih lai-ah ZTM ten sumping donsakin, hih lai-ah kidong ahih manin, ute naute, amau tawh kong kimuh khit ciangin public ah kong khahkhia ding a, tutung in ah inn li peuhmah Topa min tawh lamsak ding hi hang ei. Halleluiah. Zogam siampite inn pen sikkang inn ahih khit masiah pen mainawt ding hi hang. Amen. Tua pen lungdam mahmahna hong gen nuam ing. Inn li lamsak ding hi hang. Hih panin ah public ah hong khah kik ding hi. Tua ciangin ah, mailam ah zong Topan a hun zui-a lawnna hong neih zenzen leh palai hong sepsak thei hi. No i lungkim dan le no i ngaihsut dan in ah ka hih theih ciangciang palai hong sepsak thei hi. A tawpna pen ah, ka lungsim sungah hong vom den, ka vom den pen bang hiam cih leh, siampi Elijah i a gilkialna pen hih lai-a meigongnu thupha ngah nadinga a gilkial hi mawk hi. Zomi Pasian nasemte gilkialna pen eiteng thupha ngah nading hi. Halleluiah. Tua na na mangngilhsak kei unla, tuni-a na piakkhiatna tungtawn uh ah zong Topa in ah tua thupha tawh hong thuk ngiat ding hi cih tua hong gen nuam ing. A pauan mimal kim tungah Topa hoihna tung ngiat ta hen. Khai le guai, tu zan in ah tu tunga nitak thum ah kong gen pen, a masa ni in ah Jesu pen maisakpa, gumpa le honpa hi a, zan ni in ah Jesu pen nuntakna tui cih thu hi. Tuzan a dingin ah Johan a lian 10 a neu 9-na. Johan a lian 10 a neu 9-na. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a paitu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin, a ut uh tun sungtumin pusuakin lonona a mu ding uh hi. Khatvei hong sim lai ning. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a paitu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin, a ut uh tin sungtumin pusuakin lonona a mu ding uh hi. Pasian kammal in ah tuzanin na nuntakna hong lawng ngiat ta hen. Tuzanin ah Jesu pen tuute lut nading kongpi hi cih hong gen nuam ing. Hih thu i pat nadingin ah koi lai panin ah pan ding ei hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 26-na ah Pasian in eima lim le eimah a hong sun mi bawl ni ci-in ah mi bawl a, tua a bawlsa mi pen Eden huan sungah koih hi. Tua Eden huan sungah singkung nam thum posak a, khatna ah nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, a nihna ah Piancil a lian 2 a neu 9 ah nuntak tawntungna singkung Eden huanah posakin, a thumna ah nek loh ding sia le pha khentheihna Eden huanah singkung nam thum koih hi. I Pasian in ah Adam pen Eden huanah bang dinga koih hiam cih leh, nek le nek loh ding pen a thu a man ding a deihna hi a, tua nek dinga a hoih singkung namte a duhduhin ne-in, a ci a luna ah, ahih kei leh a teek ciangin a sih loh nadingin nuntak tawntungna singkungah va zuanin, a teh ahih kei leh a gah khat ne-in a nungta tawntung dingin ah Eden huanah Pasian in Adam a koih ahi hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin Satan hong pai in ah Evi hong khem a, Evi in ah singgah ne-in Adam a piak ciangin, i Pasian in Adam kiangah bang gen hiam cih leh, hih pa pen eite khat tawh kibang ahih manin nuntak tawntungna singkung a nekkhak loh nadingin i hawlkhia ding hi, ci-in Adam in ah singgah a nek phetin nuntak tawntungna singkung a nekkhak loh nadingin Eden huan panin hawlkhiatna ngah a, tua Eden huanah a lut kik nawn loh nadingin mun khempeuh a nga thei meikuang namsau tawh Eden huan cingsak hi. Adam in ah singgah a nek phetin hawlkhiatna ngah a, lut kik in ah tua nuntak tawntungna singkung a nekkhak loh nadingin meikuang namsau tawh kidal ahih manin, Adam in singgah a nek phetin nuntak tawntungna kongpi kikhak hi cih a masa ah i tel ding thupi hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua manin ah Pasian in na nek ni ni un ah na si ding uh hi ci napi-in, mi pawlkhatte in bang hanga si lo hiam ci hi. Nuntak tawntungna singkung ne lo dingin kihawlkhia ta ahih manin si ding cihna hi zaw hi. Nuntak tawntungna singkung pen a nekkhak phetin a khoihkhak nawn loh nadingin kherub vantung mite in Eden huan cing lian ahih manin, Eden huana singgah a kinekkhak phetin nuntak tawntungna kongpi pen mihing ta dingin ah kikhak hi, kong kikhak hi. Tua Eden huan panin Adam-te hong nungta suk a, Adam ta Seth, tua ciangin ah Abel-te a kipan Noah-te, Abraham-te, a hun a hunin ah hong pai suksukin khual hong zin suksuk takteh, i Lai Siangtho sungah Paikhiatna a lian 15, a neu 25na ah Israel mite sehnel gamah gimtak le tawltak le dangtak takin a va zin lai-in tui khat mu ahih manin nak lungdam lua mahmah in ah tua tui ne dingin a kithawi uh leh a tui pen kha ahih manin ah kine thei lo hi. Tua tui kha in ah Sinai mual tunga thukham ensak hi. Eden huana i tansa nuntak tawntungna, tua nuntak tawntungna pen singgah nekkhak manin kitan ahih manin mihingte adinga lamet om lo, mihingte adinga beidong takin khual a kizinzin laitakin Israel-te in sehnel leitangah tuikhuk khat mu a, lungdam lua kisa-in a va bawh zangzang uh leh a tui pen kha in kidawn thei lo hi a cih bangin, hua lai-ah i tansa nuntak tawntungna singkung pen lamet bei takin khual i zinzin laitakin nuntak nadingin Sinai mual panin thukham hong kipia a, Paunak a lian 28 a neu 9na ah tua thukham na zuih uh leh Pasian tawh na kizom thei ding uh hi ci-in tuikhuk khat sehnel leitangah hong phul hi. Hong phul tak ciangin ah mihingte in ah lungdam lua kisa-in tua Sinai mualah a kipia thukham pen dawn ding le ne dingin a kithawi ciangin a dawn zo khat zong om loin, bang hang hiam cih leh tua thukham pen mihing ta dingin ah nuntakna hi loin na na kha mahmah mawk hi. Tua thu hong telgen nuam ing. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Israel ten sehnel leitanga tui kha a muh pen Sinai mual tunga thukham a gen hi. Tua thukham pen mihing ten zui dinga i kipat takteh kizui zo loin mihing ta dinga a kha tui na suak hi. Ute naute, mi pawlkhat tenah mi a gamtatna tawh tawikhai ahi ve. Hua nu pen piangthak a ci hang um keng, hih pa pen piangthak a ci hang um keng, a gamtatna tua ci, tua ci, tua ci. Tuzanin hong gen ning. Online tung pana hawmthawh khat peuhpeuh i neihna ahi zongin, ahih kei leh mi khat peuhpeuh na hawmthawhna pen, na mit pen OT mit hi a, Lai Siangtho lui mit ahi hi. Lai Siangtho lui ah numei tungah na mawh ken ci ahih manin, numei tungah a mawhte pen a mawh loten kawk ziahziah ngam hi. Ahi hang Lai Siangtho thakah i pai ciangin mawhnopna lungsim na neih leh ci mawk ahih manin, tua Lai Siangtho thak mit tawh i et ciangin i kawkte bek mawh nei hi lo a, a kawkte zong mawh nei hi ta hi. Tua maninah Paul in kei pen mawh neite lakah mawh nei pen hing a cihna pen, amah OT mit tawh ki-en lo a, NT mit tawh a ki-et hang ahi hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua ahih manin mi hawmthawh na hauh luata, mi simmawh na hauh luata, ahih kei leh, hei, mi tungah thu na khen ziahziah lai leh na mit pen OT mit hi kha ding hi. Tuzanin Kha Siangtho in hong siansuah ta hen. Halleluiah. NT mit tawh a ki-ette pen bang ci mawk hiam cih leh, Paul inah kei pen mawh neite lakah mawh nei pen hi. Bang hang hiam cih leh Paul in a pualam en lo a, a sung a et takteh, a hua lai-a numei tungah a mawhte bek mawh nei hi lo a, mawhnopna lungsim a neite zong mawh nei ahih lam a telteh, amah le amah a mawhna na kipulak hi. Tuninah mite mawhna a pulak lak zo mite, Topa Kha Siangtho in hong siansuah hen la, eima mawhna i pulak hun hi ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni guai. Halleluiah. Tua cianga i gam a khanlawh nang tung pan ding ahi ve. Amen. Amen. Mite mawhna na muhmuh laisiah khanlawhna tung lo dinga, a mawhnu a mawhpa in keimah hing na cihte khanlawhna tung ding hi. Tua lai-a Sinai tui pen i dawn cianginah mihing adingin nuntakna piang zo loin na kha hi. A gentehna inah Paunak a lian, Paikhiatna a lian 20 a neu 14na ah Sinai thukham in numei tungah na mawh ken ci ahi. Guai, tua lian zuih ding hi leh bel, ei teng lak bangah kei a ngap pen hi lel ing. Zuih haksa lo kai ve ken, i mel hoih lo tawh zong kikaihsa lel ing. Khatkhatte bang zongzong in mu lo hi lai. Thukham zui zo hi lel hiam? Kei bang thungen pawlkhatte'n hong vei lua kisa thu ngetsak cianga, halleluiah, sa de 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 de, hei, sum ah a puk loh nading, numei ah a puk loh nading ci kei. Khatvei bek ze-et nang pai lo hi lo. Kum 20 pha tang pai lo. Bang hang a hia, i mel mahmah nangawn ze-et na nan sai pian maw gai ve. Hih lai-a thukham pen OT mit tawh zuih ding hileh a zui lah ding kuamah om lo. Ahi hang NT inah bang gen hiam cihleh, Mate lian 5, 27, 28na ah mawhnopna lungsim tawh na et leh ci mawk. Tua cianga bel a teek a ham tawh kisai nawn lo. Tua Mizo gama Lalrutmawi a lasak minthan mahmah lai-a nungak hinah Tonsim a pai ci zen ahi. Tua le Tonsim tenah Lalrutmawi hong pai ding hi. Nungak tangval tenah a khut len le khah nuam mengmeng lo ahih manin nawngkai hi. Tua ahih maninah Lalrutmawi pen nupi papi kum 60 tung siah teng bekin a khut len thei ding hi ci-in ah, nupi papi kum 60 tung siah teng kigualsak diudeu in, Lalrunmawi in a banbanah a va nohset leh papi kum 70 khat in a nohset khit teh ciah vingveng in a nohsetna khut sawp nuam lo ci-in ah. A kisil ciangah a lawmnu kiangah hong sil inla hih tung siah kawtsak keng. A lawmnu in la thei lo ahih ciangah sil, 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 sil. A kha bang a pai kei ciangah a lawmnu in zong lamdang sa, ahi a khut pen a bang hang hiam ci-in, zanah a ihmut kal-ah meima om hiam ci va mek ta leh la bangmah ci lo. Va lem ta leh la bangmah ci lo. A sawtna ciangah a zi zong a lungkham lua in a va kankan leh Lalrunmawi a nohsetna khut sawp nuam lo ahi lam thei ahih ciangah a zi zong kum 60 pha hi ven. A zi zong na kheh lua a pasal kiangah na khut na sawp kei leh kei ciah ding. Ken tua a zi zong khauh pai a sa kai ve. Kum 60 hi lel hi ven, amah zong na tu hithiat lel lo a. A van teng ippi khat a guang daidai ci maw kai. Tua leh a lawmpan ngaihsunsun in, ahi kei khut sawp loh ka nupa uh a kikhel lawh ding. Ka khut ka sawp loh hanga la, a Lalrunmawi in a manga zong langman ding la hi tuan lo ahih teh. Kikhen zawzen sang ci-in a zi kiangah, ha, na lung a kim kei leh sawp a. A khut a piak leh a zi heh luai ciangah satpiang tan khat bei a sawpsak. Tua pen kum bangzahte piahtana hiam cih leh kum 70 le kum 60te piahtana hi. Hih lai-ah Sinai a hong kipia tuikhuk pen nuntak nading hi ci-a i dawn takteh, numei tungah kimawh lo napi-in, mawhnopna lungsim bei lo ahih manin, nuntakna piang zo lo ahih manin, tua pen sehnel a tuikha kici hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. A nihna ah, Paikhiatna a lian 20, a neu 13na ah, thuciam lui a bel that ken hi lel ahi ve. A nop ngel kei tua that ken cih lel. Gentehna that in ci leh zong ei a kua zo ding lah hi lo. That in cih sang that ken cih pen ei a dia zuih nop zaw e. Hi mah lo maw? I kipasalsak hanga i kitom hang i zite nangawn lau lo sam hi. Pidawta sanggamte khat bang kimaihsak lua. A puanten hualkuah khuado ni-a, puanten hualkuah sun kama vak phei, a guaktanga pai phei, a ngaptang kuat a cih leh, a cih khit phet-a a gei-ah tualpi ah papite le tangvalte bawhlung kisui mulian. A awta bel tua mu lo a, a aw ngai ve. A ngaptang kuan a cih leh mulian. A lawmte tua aw a zak ciangah a bawhlung uh koih in en lian ahih ciangah lawmpa lau kik ahih ciangah kum 2 nuaisiah. Ama ngap bel kum 2 nuaisiah dan ahi ve. Bang mi that zo ding maw? Kum 2 nuaisiah kihta lo bek hi ve hang. Taklama ka meltheihte khat in, khatvei ka zi muhna ka kitom nuam ci. Ama ut dan pen, i khamtung lama tua i vamzawnte vom ngiungeu zawzen in ah, a yang khauh mahmah hi ve. Tua pen ka zi muhna lengto dingin pegiap, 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 kuaitan ziahziah dingin ka lawmnu pen hoih lo ding lingsak deldel hi. A tua ut ka zi in ka kam hong dawngdawng ahih ciangah kei zong ka heh suak, nang numei sat leltak bang kisa cia lengto a vamzawn khat ka kuaisuk leh a kitan gen that a kei hong lawnto hi la. Ka zi a lau ding ka sak leh ka en leh na nui khutkhut hi la. That ken a cih bel zui hak lo ve. I hat loh tawh kikaih mahmah ahi ve. A yang NT in ah bang ci hiam cih leh, that ken ci loin, Johan masa a lian 3 a neu 15na ah, muhdahna na neih leh that zo ci mawk ahi ve. Tua zui zo ding kua om? Hih lai-a mo nei khempeuh bang Na muhdah teng uh si pahpah le na mote uh hing nawn lo ding ahi. Amen khawng na ci vial ve uh. A tua mah banga na mote muhdah teng si le zong no zong hing nawn lo ding. Tua hi le lai. La sa leng la. Itna khakhia in, itna khakhia in. Eite pumkhat hi hang, Jesu sungah ci ke. Ahi hangah i lungtangah i muhdah peuhpeuh si leh, ute naute, luang bangzah that ding. Ka tentan piakna khat a papi khat kawk phei in, na muhdah peuhpeuh si leh na zi a hing lai dia ka ci leh, hong en gegan a denteh, hing zel vem, si zel vem, ci. Tua bel mansa bilbel kai. Hun khat teng tho kiamkuam ven cin maw. Hun khat teh si suk zel ven cin. Tua hi ciangah Sinai mualah hong kipia tuikhuk pen nuntak nading hi ci-a i va delh leh nuntakna hi loin na na kha mawk hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua Sinai tui tawh a nungta zo dingin kituat ken. OT ah zui zo mahte, NT ah a zui zo kuamah om lo hi. A thumna ah, Paikhiatna a lian 21, a neu 24na ah, OT in bang gen ahi a, mittang khat tang mittang khat ci ahi. Hatang khat tang hatang khat. Na vengte in ah na mit langkhat hong tawtsak leh, amau ah zong a langkhat saili tawh kap tam in, hi mawk ahi. Tua bel vai veng mahmah ahi ve. Na hatang khat hong kiatsak leh, nang zong a hatang khat khongkhia in. Mittang khat tangah mittang khat. Tua bel ute naute, a zuih hak thu hi zenzen lo hi. Kithuk kik kei a phu kilak ziahziah ding hi lel hi. Ahi hangin ah Thuciam Thak ah bang hong gen mawk hiam cih leh, Mate lian 5:39na ah, na pang langkhat hong kibelh leh a langkhat dawh in ci mawk hi. Tua zui zo ding upa i om leh hehpihna tawh khut hong lam le uh cin. Kum cinte president hong pia nuam ung. Nak zuih zawh loh lua kisa a, pang langkhat beng a pang langkhat dawh cih gen that a, upa meeting khawng ciangah a kilailai hi mawk hi ve. Lansonga Sia Ngul Khan Pau, Lansonga sia a sep lai-a, a pawlpite in ah bang gen hiam cih leh, Sia aw, pawlpi lian khat kem dingin na buaih pen niam deuh in, pilna degree khat va sin lai lecin, a cih leh, Sia Ngul Khan Pau in, khat teitei sin ding ahih leh, zuru hiam khalati hiam khat va sin ning ci. A tua le a pawlpi upate heh luai ciangah, nang tua zuru le khalati banga mang ding a cih leh, upate na kitot teh phelh lianlian ding. Tuaten pang langkhat beng a pang langkhat dawh lo hi. Kei bang biakinn ah kum 10 om ka hih ciangah, upa kitawng khawng mu zelzel ka hi ve. A min a puam gen ding hi leh zong gen thei setset ding om mawk ahi. Kitawng zel mawk, meeting ciangah kilai kei. Ka la khat vei bang an ka huat leh upa ning kitawng, khat in a mattan tawh deng phei, khat in kei zong san thum a pension hing na ngap leh ngap ci, leng phei, a upa dang teng buai lua kisa, khal, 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 khal ci, Sia Thang No zang a leng tawh leng phei, khal, khal, khal. Lawmpa hong pel sia. Ken bel an huan buk pan phamawh sa lo. Sum piak a zong i et hi ve. Kivan mah di vo le. Ken bel an buk pan a en hi hi thiat. A tua le a upa teng in phelh kei ahih ciangah hong kilai thei nawn sam lo in. A chairman pa in ah, nang khial na hi aw, na khut lik masa na hi, a cih leh, tua upa pa zong thupi ka sak. Sorry, moh le niangtui va la vo, ci lian leuleu. Ko pawl nuam luai leu. Moh le niangtui la leng pa khiangkhiang. Moh le niangtui khai zeizai. Upa teng kilemna bawl nadinga moh le niangtui hawm phei. A chairman pan, hawl dih vo guai, kilem nading ahih teh kuan thu ngen ding. Sia Thawng No nang hong ngen o, a cih leh a Sia Thawng No zong kheltat. Na khawl vo, no a kitawng tegel na khut tung kilen vo, ci a. Upa nih a khut kilen ngeungau hial in. Sia Thawng No in thu ngetsak. A nget khit ciangah upa tengin moh le niangtui ne, upa khat bangin, guai, lim ngel ei, mailamah ci zelzel vo, ci la. Ei pawl bel panglang khat beng leng panglang khat a dawh ding kuamah om lo hi a. Thuciam Lui sungah mittang khat tangah mittang khat, hatang khat tangah hatang khat ci a. Thuciam Thak sungah na panglang khat hong kibelh leh na nelsan ci lo dingin a lang khat zong beng in. Na nuih uh hang baih lo ahi ve tua. Hih a lamlamte zong a panglang khat bengbeng dawh ding om tuan lo. Sia Thawn in ah, mi mai khawngah a kun khankhante khawng a kiniamkhiat na sak leh hi peuhmah lo hi. A taw suih lecin tum ding hi ci. A kiniamkhiat hi zenzen loin min thupi hong sa ding ci a, a kiliansak lo teng hi mawk ahi. Kei bang nupi lamte en pahpah kai. Khatkhatte mawk lam lo hi. A lam kawm khawng a khe khawng tawh suk khawng nei thei a. A khala bel paipai maw tawh. Ko kiangah pite khat bang, Topa tawh tonkhawm leng nuam mei ci leng lam phei keukeu in ah, nuei na se zen si ci a i khala sak kawmah en kiaukiau leng naupangten khoih kha le kiu lianlian, kiu lianlian, kiu lianlian. Tua nu a lam nak le a gei lam khat pat le kuamah lam ngam nawn lo. Tua i cianga Sinai mual tunga, Sinai mual tunga thu tawh a suakta dinga a ki-umte na tui kha hi. Nuntakna hong pia zo lo hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Khatvei na ngai lai uh. Israel-te sehnel gamah a pai laitakin tui khat mu a lamen mahmah in a dawn leh a tui kha in a kidawn theih loh bangin Eden huan a nuntak tawntungna kongpi kikhak pen lamet pei a mihingte a khualzin zin leh Sinai mualah thukham hong kipia a, tua thukham pen nuntak nading hi ci-in i va dawn leh a dawn zo khat zong om loin a tui na kha mawk hi. I Topa Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Ute naute, Siampi a lian 19 a neu 18na ah, OT ah na galte mudah inla na vengte it in ci ahi ve. Ahi hanga Lai Siangtho thakah Mate lian 5:43na ah na vengte it in ci loin na galte it in ci mawk hi. ZCA tenah cimawh huh nei hi hang. Pawl pua pia loin pawl sung pia hi hang. Tua pen Lai Siangtho in migiloten zong ama pawlte it hi ci lel hi. Tua zahpi-a a sensang lua koih lo hi. Lai Siangtho thakah na galte it in ci mawk ahih manin a zui zo khat zong om lo hi hang. Sinai muala hong kipia tuikhuk pen nuntak nading hi ci-in na lamet leh kinungta zo lo a, kidawn zo lo hi. Kha hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Paikhiatna a lian 20 a neu 3 le 4na ah milim mai-ah kun ken ci ziau hi. Ute naute, milim mai-ah a kun om kei ni. Kei zong kun keng, no zong kun kei nuteh. Milim mai-ah kun i cih pen tattung mai khawnga a kunte mataw. ဒီကမှာ ကြွရောက်တဲ့ လုပ်သား ပြည်သူအပေါင်းတို့ ခင်ဗျာ။ နောင်မှာ ပွားရမယ့် အရိယာမေတ္တာဘုရားကို ဖူးရစေတည်း။ Tadu. En tuate milim bia ci ve. Kei bang ka kham zinten za ngei lo ahih cianga, a bang cia tuate pi sol pi to tak sa duh ci mawk a ya ci na. A sa duh hi sam lo. A yanga Thuciam Thak in bang ci, milim mai-ah kun i cih pen Efesa a lian 5 a neu 5na ah na huaiham le milim bia hi teh ci mawk hi. Tua ahih manin OT ah kihoih zo a, NT ah a hoih zo om lo hi. Mi a kawkkawkte pen OT mit a nei teng hi a, a mawhnu a mawhpan kei hing a cicite pen NT mit a neite hi. Khut beng ziahziah ne guai, halleluiah. Amen. Amen. Tun ken comment piak dan ding tel ta kei ve. Tua, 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 cia a kawk om le a nuai-ah OT ci cia. A dang gen se lai. Amen. OT ai ve, OT. Numei tungah mawh lo ahih ciangah amau hoih kisa. A yang NT tawh kian leng mawhnopna lungsim om veve. Amau a galte mudah in a vengte it. A yang NT ah na galte it in ci mawk ahih ciang kuaman galte it zo lo. Tu laitak bang pen i thungetna tamzaw pen galte sih nading lai ahi ve. Tua bel NT tawh kigamla mahmah ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah OT in kei lo ngal pasian dang bia ken ci lel hi. Baihlam mahmah hi. A yang NT in ah bang gen hiam cih leh, mi pen nang a hong zo penpen na Topa hi ci lel hi. Gentehna na kal khat ah ni 7 om hi. Ni 7 lakah i gilpi a dinga ni 6 zang hi hang. Pasian a dinga ni khat bek khen hi hang. Tua leh nang kuan hong zo? Pasian in hong zo zaw maw, na gilpi in hong zo zaw ci leng, gilpi in hong zo zaw hi. Tua leh nang a hong zo penpen na Topa ci ahih manin, na Topa kua hiam cih leh a nungta Pasian hi loin i gilpi. Ten doh phaya di wan baih phiti. Hehpihna tawh i gil khat vei teng na len phei di vo. Na len di vo guai. Na Topa. Hong zui vo le, en voi ci ding maw, kei pen ci ding maw. Khai le hong zui vo le guai, kei pen a hong zo peuhpeuh ka Topa hi a, ni 7 lakah ka gilpi a ding ni 6, Pasian a ding ni khat, Pasian sangin ka gilpi in hong zo zaw ahih manin ka Topa pen a nungta Pasian hi lo hi. Gilpi ahi hi. Lau kei vo, na Topa nang tom khawm. Guai, an nek cianga pakan khat val a ne om om lo. Hei, na ngai vo, an nek cianga pakan khat val nete pen kuate hiam cih leh a Topa a dinga a citak nasemte. Khatkhatte bang citak lua ding ce. Kei bek ka kisak le no zong na Topa uh gol thei lele. Mai nipite Topa gol tengin la sa le ngai. I la dih bang ai ta, Topa lian hi. Lai Siangtho lui in ah kei lo ngal pasian dang bia ken. A yang Lai Siangtho thak in ah nang a hong zo penpen na Topa hi. Tua ahih manin tuzan a ka gen nop pen bang hiam cih leh, Eden huan a a kikhak kongpi, nuntak tawntungna i nekkhak loh nadingin Eden huan meikuang namsau tawh kikhak a, lungleng khuangai takin a kipai laitakin Sinai mualah nuntak theih nading khat hong kikhungsuk a, lungdam lua kisa-in i zuih sawm leh kizui zo lo ahih manin Israel ten sehnel ah a tui kha tuah tawh kibang hi. I Topa Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua manin Rom ah a lian 7 a neu 10na ah nuntakna ngah nadinga a kibawl thukham pen keima adingin sihna hi ci ahi. Thukham in nuntakna pia thei lo hi. Thukham kidawn zo lo hi. OT ah kidawn zo mah, NT ah kidawn zo lo hi. Nang OT mi hi lo cin ah NT ah galkah khin ta hi teh. Tua ahih manin tua tui kha tawh a nungta ding na kisak leh nungta zo lo ding hi teh. Amen. Amen. Tua ahih manin tuzan a na kisurrender na lungtang in ah, Paul uh bangin ah, a mawhnu a mawhpa in keimah hing cih lungtang Topa mai-ah kilui khe ngiat ta hen. Halleluiah. Zomite online ah thu a kigen ciangin a mawh pen kei, a khial pen kei cih om henla, mite mawhna om nawn kei ta hen. OT mit Kha Siangtho in hong siansuah ta hen. NT mit khutbetna tawh muak ziahziah dih ni guai. Halleluiah. Wow, halleluiah. Tua tui kha pen a kinek theih loh laitakin Mosi in a ciangkang khat khiak a, tua tui kha sungah a khiat ciangin tuikhum hong piang hi. Sinai mual pana a kipia thukham in nuntakna a piak zawh loh ciangin Kalani mualah ciang sing khat hong kiphut a, tua Kalani mualah a kiphut singlamteh in tua tui kha a dawn zo lo khempeuh adingin dawn theih tui lim hong suaksak a. Halleluiah. Tua lai-a a kiphut Kalani singlamteh in hua lai-a Eden huanah a kikhak nuntak tawntungna singkung pen Topa in Kalani mualah hong phut kik ta hi. Tua pen Jesu in keimah in kongpi ka hi hi. Khut beng ziahziah ni ei. Amen. Amen. Sanggam aw, na ciahpih loh khak dih dah lua ka hi. Na ngai in aw. Eden huanah nuntak tawntungna kongpi kikhak a, Gethsemane huanah a hon ding kipan hi. Eden huanah a kiphut nuntak tawntungna singkung pen Kalani mualah hong kiphut kik ta hi. Kherap vantungmite in dal nawn lo a, keimah in tukulh kongpi ka hi hi. Kei hong tawna a lut mite a ut utin sungtum pusuak dinga nungta ding Topan ci hi. Tua ahi ve Jesu kongpi i cih. Kongpi kihong sa in om a, a sung panin a vangpi. Kongpi kihong sa in om hi, Kalani mual tungah. Eden huanah kikhak hi, Kalani mualah tawh kong kihong kik ta hi. Amen. Tua kongpi ah pen kua teng lut thei hiam cih leh, a hau, a zaw, a lian, a neu, a kua ci lo lut theihna kongpi pen Kalani kongpi hi. Guai, khut beng lai dih ni. Halleluiah, halleluiah. Amen. Tua ahih manin tua step khat pen tua tawh hong khawl, hong tawlnga ding hi. Tua step masa pen bang? Eden huanah nek khak mana nuntak tawntungna singkung nek loh nadinga kong kikhak hi. Lungleng khuangai taka i pai leh Sinai mualah tuikhuk khat hong kipia a, nuntak nading hi ci-in i ciap leh kizui zo loin na kha mahmah mawk hi. Tua ahih manin tua a kha, tua tui lakah ciangkang khat a kikhiat ciangin a khum bangin Kalani mualah singlamteh hong kiphuh ciangin Eden huanah a kikhak kongpi pen Kalani mualah Jesu in hong honsak ta hi. Keimah in kongpi hi, keimah in tukulh kongpi hi. Kongpi kihong sa in om hi. A hau a zawng, a lian a neu, a kua ci lo lut theihna kongpi hi ci-in Kalani mual tungah kihong hiuheu ahih manin tuzanin a lut nai lote a lut dingin Topan thupha hong pia ta hen. A nihna le a tawpna ah, tua pen vantung gam tun nading kongpi hi a, a nihna le a tawpna ah i Topa Jesu pen vangam tun nading kongpi bek hi lo a, hih leitunga na daupai nading kong, na cidam nading kong, na nopsak nading kong, na mavan nading kong, kong tawh khempeuh a kem Jesu hi. Hei! Amen. I Topa Jesu in kong tawh khempeuh kem hi. Teng 40 na piak zawh mana mali a tung hi lo cina, Topa na kong tawh a hon mana a tung hi teh. Mangpau na theih mana gam thum na leng ding hi lo cina, a kong tawh kempan a hon teng bek a leng hi. I Topa in hong telsak ta hen. Khatkhatte bang kamphena paipai Mangpau siam lua, amau leng se lo, bangmah thei lo teng paipai, vanleng zong zui thei lo, a ngawng a long khat vawh. Tua tawh va pai lilin. Bang hanga bangmah thei lote tung a hia, Topan a kong tawh hong peuh le a tung hi le lai ve. Ute naute, na hauh nadingin, na nopsak nadingin, na dam nadingin sikhan hoih pen hi masa kei. A kong tawh kempan a hon masak ding thupi hi. A gentehna, US pai theih nading pen Zangkong ah Tanzongten a kong tawh kem ahi ve. Visa hong pia leh US kitung ahi ve. Visa hong pia kei leh US kitung lo. Bangzah taka Mangpau i siam hang, hua lai-ah visa ngah kei leng US kitung lo hi. I hai mahmah hang visa ngah peuh leng US kitung ahi ve. Amen. Khatkhatten ka khantoh nading kei bangmah om kei. Ka u ka nau, ka beh ka phung ci daidai. Topa Jesu in kum 38 cin a pa a damsak lai-in zong a u a nauten kaikhawm in damsak kei. Amah kia damsak Topa hi. Kei bang hai cih taka hai. A yang a kong tawh kempan kong tawh hong pia le laih cianga va tung hi mawk ahi. Amen. US visa siau ta lawmlawm. Hai dan zong. Kei le Sia Piak Lian. Ka lawmpa bel Mangpau thei. Kei bel a thei lo hi lo, a tel pakpak lo. Theisa me zaw zen sa. Tua le a visa lut ding cianga Sia Suan Tawng le Ci Pau in hong zui. Hia na ngak nung ei. Va lut phei pak vo le na visa uh tong pusuak vo ci. Lawp buang lawp lo buang khat a pai phei. Tu phingpheng. Booking nambat hong paipai ta. Kei booking nambat kong ta tua zahna cih hong pai lian cianga kei zong Sia Thawn Pau a, a sunga hawm ta zonga a tung bel hi thei mahmah dan khat a va pai kheukheu in a kong ta va lut phei kai ve. Numei khat in hong hopih. Kawlpau hi lai ei hong hopihna. Ba a lohloh le, tua bek hong dong ai. Ba a lohloh le. A tua pen amah Mikangte in a Kawlpau amah la tanpih lo kei la ka bil in tel mengmeng lo hiam. Ba a lohloh le a cih bekbek ken tel lo kai ciang nga vei dong. A sawnna ciangah ba a lohloh le a cih ciang kei zong pasta. Mangpau hi pai ve tua. Pasta ka cih leh cashier. Cashier cih pen na sum va tuan in a ci. Visa a ngahten a sum a tuan ding ahi ve. Cashier. A tua cashier pen ken cancel a ci hasa hai. Ok, ok. Pai phei lenlen. Sia Piak Lian kiangah tu. Nang va lut aw lawm, kei ki cancel e. Ka lawmpa bang dah lua a awm um kei. Nu zi. Zawzen dah zing ken ka ngah ta maw ci. Kei bel ka ngah le la lungdam, ngah kei le la lungdam. Ken bel tua zah pia khansa lo nong in. Nang va lut ta leh na ngah le la nang kia va pai inla, va sai mang inla, kei khamtung teng mah na taitai ning ei. Kia bel a ki-cancel hi maw ken ci. A tua le Sia Biak Lian tun cianga va pai e. Ama pen a casual ci nawn lo in. Visa ngah teh ci tektek kaih cia lawmpang pusuak, sia ken visa ngah ci maw. Ka lai hong lungdampi ngei lo. Nang tua le sum hong tuan inla ken a pua na ngak ni ngei le ci. Ka lawmpa sum tuan na dia kigual. Kei zong ka passport tawh a pua pai dinga ka pusua leh a palikte khat in koi na passport ci. Hong ka etsak leh hih lai-ah kigual in ci maw. A sum piakna kigual in ci maw. A bang cin maw? Kia ki-cancel hi lo maw ka cih leh, ki-cancel kei, sum tuan in a ci ve leh ci maw. Kei zong Sia Biak Lian nung a ding leh. Sia Biak Lian in a bang cia sia ka nung a ding na hia, a pua na ngak lo ding maw nang. Kei zong kigual in ci ve uh hua pan. Koi sin aw le i passport i en khawm de ci ka et uh leh a nia na kibang. Lawmpan sum tuan, kei zong tuan. Bangzah taka sia lungmawl ta leng tawh kempan tawh a hon nak le kilut hi. Wei! Amen. Amen. Tua ahih manin Mali sum tuazah tuazah ka neih teh project suaisuai se ken, a tawh kempa tawh hon masa hen. A tawh na hon khit teh a sum hong pai dih zuai ve. Nang a sum buai masa in. A tawh hong pan tawh hong peuh le nidang teh gatam company khong na hih mel zong kithei. Ka la mawk nuih peuhmah kei vu. Mali teng hanciam unla gatam khong maw. 100 plus te bung khong hong thun unla. A tungah awng lah cawnia sak ding. Hih ka dawt le hat ing. Sente khawng in lolia nga ne ding. Amah a tawh kempan hong peuh leh a kilut hi lel hi. Amen. Tua ahih manin pawlkhat in ah kei dam thei keng ci-in sikhan laih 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 hi. Thupi mah hi. Tawh kempan tawh hong masa ta hen. Pawlkhat in ah ka zu en vai cicin thumthum tautau hi. Lungkham ken. Vantung tawh bek hi lo a, leitunga kongkhak khempeuh hi a tawh zong a kem Jesu hi. Samaria kulh kong pen a khak pen Syria te na sak uh leh, a kihonte zong Syria te a om nawn loh ciah kihong hi tuan lo ahi ve. Topan a hon nopte a Syria te ompi ma hong hi lel ahi ve. Syria te thahatna tawh a kikhak hi lo hi. Topa khak hi lel hi. Syria te tua zah pia kulh kong khak zo dinga a hat loh dan. Mi phak lila va ta hi lo maw. Tua lai-ah Samaria kulh kong pen Syria te thahat luat mana a kikhak hi lo a, Topan a khak hi a. Kumpipan a puanbal kekin Topa mai a zon ciangin kong tawh kempa in zing ciang zingsangin Samaria kulh kong ka hong dinga ci lel ahi ve. Halleluiah. Hih lai-ah kikhukkhuk lel inla kapkap lel lecin Topan a kong tawh hong peuh leh a dandan khat hong piang ding hi. Amen. Gentehna inn deih mawtaw deih. Ken thu ka ngette bang ci ka hiam cih leh, Topa aw, inn ka neih nadingin ka neihsa sangin na phalna kisam masa zaw ci ka hi ve. Mawtaw ka neih nadingin ka pocket a sum sangin nangma phalna ka kisam masa hi. I Topan phal peuh leh Leilu leitaw, leisung sumpiang, ngun le kham a vekpi-a ama a hi. Nisuahna ngun le khamte bawngbuk manawh a a paisak Topa hi. Tua ahih manin tuzanin i Jesu pen vantung kongpi bek hi lo a, leitung na khempeuh i kongpi zong hi. Telkhial nawn keng. Tuzanin thu ngen ding hi hang. Topa aw, ka dam nadingin kong tawh hong honsak in. Dam lote ki-ap ding hanga Topa in hong damsak ding hi. Topa aw, ka innkuan nuntak nading uh a bingkam a ban khempeuh Samaria kulh banga a lungzinhuai khempeuh hong honsak in na cih leh thunengno khat tawh Topa in hong hong lel ding hi. Tua ahih manin tuzanin i Topa Jesu pen vantung lutna kongpi bek hi loin leitung tawh khempeuh zong a man len hi. Malaysia kong lut uh ciangin immigration zum hong kinawk hi. I passport i lah ciangin seal a tup nak leh Mali kilut thei hi. Kong tawh kemte kici hi. Tua mah bangin pulpit mai-ah na ki-ap a na kah kelhkelh ciangin na mavan theih nadinga immigration zum a lut na hi hi. Tua lai-ah i Topa Jesu lungkim hen la a seal hong tum peuh leh na ma kihong ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuzanin khatvei Topa mai zong khawm ding hi. Topa ka dam nading, Topa ka innkuan mavan nading, Topa ka nung ka ma ding zong thei keng, Topa gam thum gam nihna tawh kisai kei, ka mai-a kong khempeuh a tawhkem nangmah hi teh. Na cihna kong hong honsak inla, na cih lohna kong hong khaksak in ci-in i Topa mai zong khawm ding hi hang. Piangthak nai loten Jesu kongpi ah na na lut un. Hun bei ding hi ta hi. Lai Siangtho ah ki-itna kiam ding ci hi. Ki-itna kiam hi. Nam khat le nam khat kido hi nawn loin, nam le nam, ci le ci kigal neih kimuhdauh hun hi ta hi. Tua ahih manin vantung lutna kongpi ah na lut kei leh na zekai kha ding hi. Tua ahih manin tuzanin Topa mai zuan khawm ding hang a, vantung kong hong hon in Topa, leitung kong hong hon in ci-in i Topa khephung zuan ciat ding hi hang. I vekpi in ah dingto ni. Hehpihna tawh a mai-ah i vekpi mah na paikhawm ni. I tutphahte a nawl a na khin unla, a mailamah zuan khawm ding hi hang. Immigration zum a lut ding na hi hi. Tuzan a Topa'n phalna hong pia leh na maban teng vang ding hi. Na kong teng kihong ding hi. A mailamah hong paipih. Ute naute, a mai-ah hong zuan phei in. Tuni in ah immigration mai-ah a ding na hi hi. Na mai-ah a dingpa Jesu in na tawhtang khempeuh a man kem hi. Vantung gam na lut nading tawhtang ahi zongin, leitungah na mate a kihon nading tawhtang ahi zongin, Jesu pen tua kong tawh a kempa hi. Tua ahih manin i Topa Jesu in, keimah in tukulh kongpi ka hi hi. Kei hong tawna a lut mite a ut utin sungtum pusuak dinga, lonona mu ding ci hi. Tua kongpi ah lut khawm ciat ding hi hang. Ute naute, i vekpi in ah i vangik le i lungkhamna le i mabinna kibang lo ding ahih manin, khukdin in ah i Topa mai-ah i khutte lamto in ah, eima lungtang ciatciat sungkhia in, tua Jesu khephung zuan in ah khatvei thungetna nei khawm ni. Halleluiah. Ute naute, Topa mai-ah khatvei thungetna nei khawm ni. Wow, sada pa kai sada pa pa pa. Wow, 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 wow. Na lungkhamna, na haksatna, na vangikte. Oh, sada mai kai sada da dia da da da. Wow. Sanggam aw, Samaria kulh bangin ah a kikhakna kongkhak khempeuh tuzanin i Topa Jesu in a hong thei hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A kikhak kong khempeuh a hong thei Jesu hi. Vantung kongkhak le leitung kongkhak khempeuh a kem Jesu hi. Sanggam aw, Topa mai-ah kisungkhia in. Oh, a tak kelhkelh na khituite Topa in mu hi. Oh, ama mai-ah na kisunkhiatna awte aman za hi. Halleluiah. Oh, a tak kelhkelh na khituite Topa in mu hi. A tak kelhkelh na khituite Topa in mu hi. Oh, sara pa pa pa. Na kongkhak khempeuh a hong thei Jesu hi. Na damlohna kongkhakte, na lametbeihna kongkhakte, na gilkialna dangtakna kongkhakte, vantung na lut nadinga a kikhak kongkhakte, tuni-in a kongpi in Jesu hi. A hau a zong, a lian a neu ci om lo, lut theihna kongpi hi. Halleluiah. Oh, da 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 da. Ute naute, Topa in hong mu hi. Immigration zumah a ding na hi hi. Immigration zumah a tu na hi hi. Oh, na mai-ah immigration. Oh, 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 oh. Halleluiah. Oh, sa da da, da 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 da. Bel le muan ding zong nei lo lametbei, ka lawmte hong taisan zong le, oh, Jesu nong nusia lo. Hong nusia lo. Khat tang sawl bang hi. Khat tang sawl bang hi, lungleng khong ngai in, ka saitha patpuan bang a nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. Khat vei sakhawm lai ni, bel le muan ding zong nei lo. Bel le muan ding zong nei lo lametbei, ka lawmte hong taisan zong le, Jesu nong nusia lo. Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hi. Khat tang sawl bang hi, lungleng khong ngai in, ka saitha patpuan bang a nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. It bang lo. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Meivui le ninphuan panin hong thongto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi hi. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna, tui duh dangtakin, tui duh dangtakin ka thumthum laitak, cihtui nong dawnsak, cihtui nong dawnsak hi. Khat tang sawl bang hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sung gilkial ka lai thiphan ne hun ciang, ka mai-ah an nong lui, ka mai-ah an nong lui hi. Oh, it bang lo, it bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Meivui le ninphuan panin hong thongto, a sanna lamah kumpite kumpi. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu pen pen kote hong phawk kha se. Lamdang pen sa. Hih pam lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphuak panin nong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi hi. I vekpi in i khutte lamto in a it bang lo. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le, leivui le ninphuak panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi. Khatvei lai it bang lo. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphuak panin nong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi hi. A vanglian kong biak uh Topa, nangmah in ah vantung lutna kongpi bek hi loin, Amen. Leitunga tawh khempeuh a kem kongpi nangmah na hi hi. Amen. Tuni in ka dam lohna hang uh a damna kongteng honsak ta hi. Amen. Ka gentheihna hang un nopsakna kongteng honsak ta hi. Mapinna hang a mapaihna kongteng honsak ta hi. Amen. Nangmah vantung kongkhak ah a lut nai lote zong tuzanin tua kong tawnin ah hong lut ngiat ta hen. Tutung Jesu Khrist theihtelna cialpi nuamtaka nong zawhpih na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Hih a dingah a sum a vaiten thupha ngah hen la. Amen. A gim a tawlten thupha ngah hen la. Amen. A vaihawmte le a piakhia khempeuh in ah thupha ngah ta hen. Amen. Sunin zanin na kammal lunggulhin na biakinn hong zuan mimal kim tungah na kammal khaicite tung ngiat ta hen. Amen. Tuni-in ah i nuntakna sungah i Topa Jesu Khrist theihtelna, Kha Siangtho lamlahna tawh i sungah a thakin hong om theih nadingin i Topa Jesu Khrist i hong hehpihna thupha, i Pa Pasian i hong itna thupha le i nisim nuntakna sungah lam hong lak a hong tonpih ding Kha Siangtho ompihna thupha in a mi siangtho eite khempeuh tung le hih pawlpi tungah a tawntungin hong om den paisuak ta hen. Amen. Amen. Dena piakkhiatna i hih pen Nipi ni ciang maw taw hong tawi kim un la Sia Thang Tat kiangah na pia ding hi uh teh. A sayen zah pen a kisap le pawlpi in na sikkam ding a maw? Na piak zah ding ciat uh pen Sia Thang Tat kiangah na na pia un cih tua kizasak hang hi leh. Lungdam mahmah ing ei, Topa'n malkim thupha hong pia hen aw. Khangnote den ciangin ah, i man ciangin ah maw, la sinsuak ding maw, la pawl ding, sinsuak ding, khangno kici khempeuh kuamah ciah lo in ah la sinsuak ni ci. Kizasak kha ngei le, lungdam ei le. Khangnote kuamah ciah suak lo in a la sin suak ni maw? Ina man masa sa nung lamah tawlkhat he na na ding pak un la. Hong tung ding April kha ni 10 ni khangnote kilawmtak ding zong mangngilh kei ni maw? Futsal a kha tawh ei zongin ah kimawlna tuamtuam i neih khop dingte update-te ngen khol ni. April kha ni 10 ni Monday ni tawh kituak maw? Tua ni khangnote kimawlkhawm ziahziah ding. Nitak nai 9 pan 12 ciang maw? Khangnote in a mai-ah tutna gual leuleu ni, la sin maw, kipan pah ni maw?